Di tengah kemeriahan acara 7 bulanan kehamilan anak kedua Aurel Hermansyah, pada Minggu 10 September kemarin, terdapat beberapa momen yang sukses mencuri perhatian. Salah satunya, kehadiran Reza Artamevia dan Aliyah Masaid di acara keluarga Aurel dan Atta Halilintar. Di momen ini, Reza menunjukkan kedekatannya dengan Krisdayanti sebagai sesama diva hits Indonesia. Keduanya pun sempat berduet bareng menyanyikan lagu hitsnya, Kabadian. Penampilan dua diva legendaris ini pun sukses membuat riuh tamu yang hadir. Namun, bukan hanya sekali ini saja, keduanya menunjukkan momen kebersamaannya. Sebagai penyanyi yang sudah malang melintang di dunia musik, dua diva ini dikenal cukup kompak. Dalam berbagai momen, tampak keduanya nggak segan untuk saling memberikan pujian satu sama lain. Yuk, simak rangkuman brilio.net dari berbagai sumber, potret kekompakan Reza Artamevia dan Krisdayanti dari masa ke masa. Berkarir di dunia musik tanah air, Krisdayanti dan Reza Artamevia sudah dikenal kompak sejak dulu, begini potret lawasnya kala tampil di majalah bersama Titi DJ. Potret Krisdayanti dan Reza tampak kompak dengan rambut model curly. Sebagai sesama diva, keduanya pun kerap membuat penonton heboh dengan penampilannya yang menggelegar. Seperti saat keduanya tampil duet menyanyikan lagu Cintaku, sama-sama punya suara emas, dua diva ini sukses bikin takjub. Nggak hanya dekat dengan Krisdayanti, ibu dua anak ini juga menjalin keakraban dengan Yuni Shara. Saat momen ulang tahun Yusi Sulistiawati, beberapa waktu lalu, keduanya tak lupa mengabadikan momen untuk foto bareng. Di momen itu, Kadi tampil bak ibu guru, sementara Reza kenakan seragam XIM abad anak sekolahan. Yang tahun 90-an mana suaranya ha, ini Aurel, dan Zahra lagi reunian ya, tutur Kadi di unggahannya. Yap, rupanya kedekatan dua diva ini juga menurun kepada putrinya, Aliyah, dan Sahwa Masaid dengan Aurel Hermansyah yang juga menjalin persahabatan. Sama seperti anak mereka, Krisdayanti dan Reza menunjukkan keakrabannya sebagai sahabat di momen mitone Aurel Hermansyah. Dua sahabat yang sama-sama meniti karir sebagai penyanyi ini tampil memukau duet lagu hitsnya, Kabadian.